Felis dia na abo ku ta bezig ta wak Di Simia pa Produkto, un otro programa informativo kaminda nos ta wak agrikultornan lokal, empresarionan aki na Boneiru i tuma tur informashon i kon nan ta hasié. Awe nos ta di bishita na Nature Cooking School Bonaire. Said Lawrence t'ei, e ta bai guia nos durante henter e proseso aki kon nos ta bai traha kosnan masha dushi mes ku ingredientenan lokal. Sigui mi. Bon bini. Kon bai esei? Tur kos ta bon? Bon bini, si, danki. Nos ta keda na Nature Cooking School. Kiko nos tur nos bo tin prepará pa nos awe? Bon, awe nos ta bai tin un dia masha dushi mes den kushina. Nos ta bai prepará algu special. Anto nos ta bai papia tokante di e proyekto anto nos plannan ku nos tin pa futuro. Great! Mi ta hopi ansioso pa wak kiko tur. Ban. Bon Zaid, akinan nos ta na Nature Cooking School Bonaire. Kiko eigenlijk e proyekto aki ta? Bon, e proyekto aki ta un proyekto, e ta un skol, e ta un skol di naturalesa eigenlijk dediká na konekshon. Konekshon ku primeramente nos mes, konekshon ku naturalesa, anto konekshon ku nos kuminda. Nos ta bibando den un tempu kaminda ku e ta eigentlik nesesario pa nos sa presis di unda nos kuminda ta bini. Anto ya, no tin nada mas dushi ku konekt ku naturalesa. Anto akinan ta un espasio hopi bunita ku tin hopi naturalesa. Anto ya, akinan e ta enfoká e ora ei riba e parti di e kushinamentu. E parti di e plantamentu ku e konekshon manera mi a bisa sentral pa nos laga bisa bai bek na mama tera eigenlijk. Ah, ok, great. Yes. Anto esaki ta un idea ku bo a bisa bosan ta duna les, kon kon kiko ta? Mi por bin sigui les òf bo ta gewoon un ban bisa atrobe pa nos konektá, nos ta bin kon kon esaki ta enkarga? Si, nos tin les awor aki dos bia pa siman riba djarason ku djaweps. Nos tin les pa partikularnan òf hende partikular òf bedrijvennan tambe, teambuilding tambe nos ta hasi. Anto e lèsnan ta nos ta chara son ku djaweps di meinta pa merdia. Anto nos ta haña lès di kushinamentu, nos ta kushiná un menú huntu ku produktonan lokal. Nos ta hasi un parti di plantamentu tambe, anto ku kanamentu den e kunuku. Anto e otro dianan, e tres dianan nos ta bezig awor aki den plan pa muchanan di skol. Spesialmente muchanan di skolnan spesial aki na Boneiru por haña e oportunidat pa nan bin aki na nan pa pasa dianan ku nan ta kushiná e planta i konektá ku nature. Great! Hopi great! Yes. Awor bo a prepará algu pa nos hasi be? Si. Dus kiko ta promé? Bon, awe nos ta bai traha nos tur huntu, nos ta bai traha un pizza. Oh, ok. Si. Ora bo tende pizza, foral e muchanan tambe ta manera pizza, pizza, pizza. Mi yunan tambe gusta pizza, anto ya, bo bo kier a A come mes un pizza laga bisa ongezond hopi, dus nos a haci un variante super gezond di e pizza awe, cual nos ta bay usa eigenlijk banana berde cu nos a raspa, anto e banana berde aki nos ta bay mezcl'e un tiki cu coco, e intencion di casi tur nos menunan ta eigenlijk e ta inspira riba e ambiente, dus laga bisa locual ta crece rondor di nos ey. Esei ta lokual ta bai bira nos menu uiteindelijk. Dus den e kaso aki nos ta hasi banana ku koko, anto den nos omgeving tin banana ku koko na abundansia, dus ora nos ta kambia e ariña ku di por traha pan kuné di e pizza, anto nos ta usa e banana ku e koko als e bodem di e pizza. Nos ta bai traha e bandanan, nos ta bai traha un plant based cheese of vegan cheese, nos ta un keshi traha no di animal. Nos ta usa trobe lechi koko, krema di koko, nutritional yeast, ariña di yuka, anto ku turmeric, anto ta haña manera un tekstura di keshi. Anto ora ei nos ta bai bou op e pizza eigenlijk ku e keshi. Mi tin un tiki kònkòmber chikí ku nos por pone riba dje als topping. Mi tin un tiki pampuna, anto simia di pampuna tambe. Dus nos ta bai. E ta bira un mix apart en ta zona dushi tambe, esei ta e parti great. Dus ban sigui combersa tocante Nature Cooking School anto ban cuminsa traha cu mi hopi gana puru be. Hopi great. Esaki ta e, ban bisa e main ingredient pa e bodem. Dus e banana berde, e coco, anto nos un pone. Un tiki un tiki koko mas so den dje. E konsistensia ta manera ongeveer setenta, trinta por shento, setenta por shento di e banana anto trinta por shento di e koko. Asina ki ta bon? Si, anto esaki nos por pone bai mix un tiki. Si, no bo gusta kushiná? Si. Experimentá, no ègt. Pero mi ta haña kosnan aki great pasobra ta diferente. Anto bo sa kiko mi ta ta sinta wonder awey bo tabata papia over di e ban bisa e momentonan ku bo por bosan ta duna lès. Kon esakinan ta? Ta kos ku bo tin ku paga p'e òf ta kosnan ku e ta gewoon gratis, bo tin ku registrá? Kon e parti ei ta bai? Bon e parti ei sowieso e ta un business dus e tin un kosto mará na dje. Korekto. Bo tin ku registrá bo por haña nos via Facebook òf WhatsApp òf Instagram Nature Cooking School Bonaire. Anto e ora ei bo ta tuma kontakto ku nos anto bo ta wak ku tin lugá available un dje dianan ku tin lès. E lès ta kosta ochenta dòler pa lès. E ta inklusief breakfast, dus ora nos yega bo tin breakfast i e lès i e lunch. Anto sowieso bo por tuma contacto cu nos tin cierto hende cu ta bisa por ehempel cu no e ochenta ta un tiki hopi dus pero nos ke toch pa hende bini dus e ora ey si bo tuma contacto cu nos e prijs no mester ta algo cu ta stroba bo di bin si bo no por afford e full dus bo por gewoon contact nos anto si e ora ey ora cu nos sera un grupo nos ta haci te ainda grupo di maximal dies hende so nos ke echt duna atencion na tur hende cu bini na e lesnan. Anto e ora ei, ora ku nos yega meinta, manera nos a hasi nos ta bebe te, nos ta eigenlijk tuma tempu pa ser konosí ku otro, pa eigenlijk nos ta papia hopi, pero no tin momentonan ku nos ta full ketu tambe pa nos djis skucha e ambiente rondó di nos. Anto despues dje nan nos ta kuminsá nos ta hasi breakfast, despues di breakfast nos ta bai kana den kunuku. Despues nos ta bin bek, nos ta sigui ku e lunch. Despues na final eigenlijk di e les ora di kome nos tin henter e mesa full yen ku diferente gerecht ku nos ta traha. Anto e ta bira manera un sharing table asina ku huntu nos ta manera bai kome huntu. Great. Ya, anto despues di e komementu semper tin manera espasio pa bo sinti un kaminda trankil. Un siesta asina. Yes, ok, mi komprende. Asina ki ta Bon, si, asina ta perfect. Loke nos ta bai hasi awor aki ta, nos ta bai kue esaki, dus bo tin mag ki kue asina aki, asina nos ta mag ki usa e mannan. Anto, bo ta pone aki nan, basa asina aki. Abo ta pone pa mi, anto ami ta manera puntea den e panchi. Bo no mester usa nada di zeta, pasobra e tekstura di e banana dor ku e. Mester la manera produsi manera un. Manera un slijm asina, e mes ta manera tene e kos huntu, ku ta pone ku eigenlijk bo no mester manera bai usa un zeta pa bo hasié. Si bo ke bo ta smer bo panchi ku un tiki zeta, pero bo no mester hasié ku zeta, e por sin zeta tambe. Anto ya bo pusa bo man kon, si djis pone tur kaminda un tiki pa no sera den e forma di e panchi, anto riba ta bai haña e. E forma di e pizza mesora. Awor si nos ban bisa como compania mi dice mi ta bini mi ta bini cu un grupo ban bisa nos team ta dia sinku hende nos ta bini esey tambe por Si tambe ta posibel si awor aki nos a caba di cuminsa cu nos programa di team building tambe nos tin algun compania cu a tuma contacto cu nos Anto den e team building nos ta hacié di forma cu nos ta manera ya parti e grupo cu diferente tarea, anto ora laga bisa cada un grupito ta haci algo, despues nos ta ruler, comparti eigenlijk den ora di plantamento, cushinamento, ya e conexion, nos ta haci algo cu sendimento di candela, des nos ta por busca tur e elementonan di naturalesa den e team building pa nos por manera ya come back to each other. Great, great. Bosan ta hacié solamente aki nanan of bo ta hacié tambe op locatie? Con bosan ta bay om ke pida ei? Mi ta kere awor aki, aki nan ta un espacio cu ta hopi bon paso tin tur e cosnan in place pa nos por ontvang un grupo. Exacto. Dus e ora ei aki nan ta mas miho pero laga bisa si tin cierto laga bisa lezing of eventonan cu tin caminda cu nan lo ke informacion di nos por ehempel of Servicio manera catering of cualke presentacion di local nos ta haci tambe nos ta open pa pa bay na op locacion tambe. Pero eigenlijk mio cosa si bo tin cualke idea bo contact bosan anto asina nos por plania. Ok great. Sigur sigur. Awor e parti ban bisa pa bo set up algo asina aki pasobra nos con cu bay bin e programa ta di agricultor empresario nos ta papia tocante e business side of it. Ba indica awor bosan ta un prijs pero Henter un setup asina ki ta best wel e ta hopi nechi asi na kunuku ke men ta e ta un kos na nivel bosan ta kobra pa hasi pero aparte esei kiko ta e invershonnan pasobra mi ta mira henter e setup aki ta basta un invershon basta grandi si bo ke hasié na e nivel aki bo por hasi mas simpel tambe semper pero invershon kon abo mak mei e parti ei ke men kon bo ta mak mei e parti di plantamentu, awa, tur eseinan. Bon, e parti di invershon, mi ta kere e ta net un tiki mas, net un tiki mas. Si, mi ta pone aki banda nan ora. Juist. E parti di invershon ya e tin souiso su su kostonan mará na dje. Lokual ku mi por bisa di e di e business aki ta ku e ta tòg un laga bisa un social entrepreneurship. Dus e tin un parti sosial i e parti business den dje ku ta pone ku laga bisa e no ta un un bedrijf so ku ta di focus riba riba gana sèn so pero e ta di focus tambe manera mi bisa nos ke laga e muchanan tambe bin ku esei ta eigenlijk kompensera ku bo por haña laga bisa ayuda di instanshanan sosial gobièrnu keseinan ku ta kla pa invester pa yuda e kousa eigenlijk ku nos ke sirbi tambe. Dus e parti eigenlijk sosial ta bai voorop segun nos, pero souiso ta un business dus bo tin ku tene esei tambe den balansa. E invershon, invershon mas grandi eigenlijk awoki ku nos ta sinta kuné, dus si hendenan ku ta wak nos ku tin gana di laga bisa sponsor of whatever ku ta e parti di omheining, pasobra nos ke kuminsá planta. Pero ainda e lugar ku no ta full será ainda. Dus bo tin nos tin e problema di buriku ku kabritu ku ta ku eigenlijk nos tur tine na Boneiru i otro islanan. Si. Esei ta hopi di e agrikultornan indiká tambe. Esei ta un di e kosnan di mas grandi pa nan ta e parti di tene bestianan afó den nan plantashon. Dus mi ta imaginá mi ku bo tambe tin esei komo un issue. Awor e parti di awa por ehèmpel bo ta usa awa di web, bo ta usa awa gewoon di tiene ta gewoon kue awa di awaseru, warda esei hopi bon of bo ta usa, so tin diferente opshon awendia. Si, souiso awa di awaseru nos ta fangu nan tur, dus esei ta hopi bon, tin un dak hopi grandi dus nos tin e goot ku ta fangu e awa. Riba e tereno aki nan tambe ora ku nan tabata prepará e tereno ta tin diferente kaminda ku nan a traha manera swales of dam ku tambe ta wanta awa, bo ta eigenlijk un dje mihó manera nan pa ora Awa seru kai bruto manera el a pasa last week tòg p'e awa sak bai den tera. Anto nos tin ya awa di web souiso tin konekshon dus web ta trese awa. Hopi danki dus web ta yuda nos ègt hopi bon ku awa. Tin un pos tambe pero e pos manera nos a komprende nos ta bisa chèk e awa pasobra tin manera nan ta bisa ku e awa ta salu pero esei no mester ta un problema eigentlik pasobra tin maneranan ku bo por manera harvest e awa ei anto trat'é na modo ku tòg bo por us'é pa den kunuku. Ok, esaki ta e bodem? Yes. Bon, esaki ta e bodem. Awor esaki ta bai riba kandela. Ok. Anto di mes e suku natural, dus den tur kos tin suku. Den e berduranan, den frutanan. E suku natural ku tin den dje, ora ku e kandela e ta bai karamelisá. Anto ora ku e karamelisá e ta pone ku e bodem mes ta kuminsá lòs for di e e panchi. Ok. Anto ora ei nos ta bai bòlte. Anto ora ku nos bòlte e bodem ta kla pa nos bai seka. Cheese cru. Siento? Nos ta bay traha keshi tambe ora. Eso ta kita kla. Ok, perfect. Bon. E programanan di Simia pa Produkto tin un team. Anto e team a join nos awe pasobra nan tende ku tin kos dushi den kushina, dus nan no ta ke keda afó. Dus huntu ku nos nos tin Emilaila ku Jermady di e team di Simia pa Produkto. Anto nos ta bai hasi kiko e keshi ta? Keshi, si. Bon, kiko tur esakinan ta? Bon, esaki ta un plant based cheese, eigenlijk hopi men vegan cheese. Dus e ta un keshi pero no tin niun animal betrokken den dje. E ta full traha ku koko, nutritional yeast, yuka. Dus nos tin akinan lechi di koko, krema di koko, nutritional yeast, ariña di yuka, turmeric, paprika ku salo di laman di Boneiru. Dus awor aki loke nos ta bai hasi ta nos ta bai meskla nan tur den blender pa binti sekonda. Dus nos ta basha nan tur den dje. Milani bo ta basha nan? Esaki ta bo element. Dus esei tabata ta e crema di coco? Esei ta e lechi di coco. Lechi di coco. Lechi di coco. Lechi di coco. Si. Esei ta bai crema di coco. Crema di coco. Kiko ta e verschil entre e crema i e lechi? E crema tin mas vet, dus un tiki mas gehalte di vet un tiki mas alto, ku ta bai hasi e sòs un tiki mas diki. E lechi tòg ta mas menos vet eigenlijk. Abo ta promove hopi bia e parti di e kumindanan mas, ban bisa, tòg un tiki mas limpi. Esei ta bo elemento. Kon bo ta eksperensiá esei pa ku akogida tambe akinanan? Hendenan ta aseptá esei? Bo sa òf e ta manera un tiki mas manera eh eh. Si no, nan ta a mostra nan kuminsamentu ta manera un, e ta un mito eigenlijk, pasobra no ta bèrdat ku nan ta bisa manera si nan ta gusta bèrdura kesei nan. Pero eigenlijk ora bo pone den un forma ku hende a kustumbrá di kome normal manera nos ta hasi pizza o aki, e ta hende ta pruf'e, anto ora ku nan purbe nos a yega hasi burger tambe, esei power, anto ora nos ora ku bo pruf'e bo ta manera e verschil di Dus un kuminda ménos prosesá ku esaki ta eigenlijk hopi mas grandi. Scrape un tiki. Bon. E recepta aki si bo no conta binti duro e no ta sali bon. Ah, pero segun nos nos pidi scrape un tiki tambe na rand. Dame wak. No, e ta bon. Ora nos bash'é nos ta kosa un tiki. E ta un bai den e wea einan awor aki ora ei. Anto, yes. Así. Hopi sofisticado. Aha. Dus eigenlijk hopi hende ta bisa ku nan no ta, e ta un mito, ban bisa ku e parti di kosnan gezond, gezond of limpi, pero eigenlijk tur hende ta willing pa purba si. Claro. Ta bai no. No tin un na mi usa aki. Si nan ta willing pa nan ta willing pa test kosnan nobo, vooral hopi hende ta manera buskando tambe alternativanan pasobra nos un kòrda bon tambe ku Hopi nos kuminda ta por ta nos remedi, pero awor aki helaas nos kuminda ta birando eigenlijk un fuente di krea diseasenan ku eigenlijk no ta supose ta den nos human body. Dus tin hopi kumindanan ku ta direct gerelateerd ku diferente malesanan ku tin hopi den nos islanan, diabetes, preshon alto, kesenan. Dus eigenlijk hopi bia ta un simpel alternativa mester tin dor di usa kreatividat ku por manera stop algu asina serio manera un malesa. Manera un ehèmpel ta por ehèmpel nos ta usa hopi buyon den nos kushina pero laga bisa aki nan nos ta kon meskla konofló, siboyo, promenton, nos ta traha manera un sofrito manera e latinonan ta hasi anto ora ei ku esei bo ta usa den bo kuminda nèt e momento ku bo tin gana di pone buyon bo ta pone e sofrito. E buyon tur e salu ku e buyon tin den dje por ehèmpel bo ta evit'é anto bo no tin ku usa e salu mas ku por ehèmpel ta yuda bo baha bo preshon. So asina tin hopi elementonan chikitu den e téknikanan den kushina ku nos ta kompartí aki nanan ku por no solamente laga nos kome dushi pero foral pa kuminsá dus boso kon kome limpi reinig nos mes kurpa tambe dus. Ok. E ta hopi interesante tópiko ku bo bai bo por bai hopi diep kuné pero nos tin un keshi ku tin un Nos tin un keshi ku tin bai kandela. E keshi aki dor di e Tapioca flour, dus e hariña di yuca, e consistencia di yuca ta basta laga bisa gummy, e ta basta diki. Anto dor cu esey tambe ta den dje, ora cu nos ta bay sa draai riba stoof, bo ta bay mira cu e ta bay forma e e textura di manera mac and cheese, keshi di smelt asina ey. Ah, ok, great. Bon? Bon. Nos ta bay Stoof direct. Stoof ora. Yes. Kiko ta e next step awor? So awor ki nos tin cu haci algo cu e. E pizza E pizza bodem, si. Juist, a manera mi bisa hoy, el a sali, dus el a los full di e panchi, awor nos tin ku bolte. Ok. Dus awor e challenge nan abo ta, bolte sin. Sin kibr'é. Sin kibr'é, sin lag'é kai. E ta bai asi, bo mester por. Yes. Nina. Anto de aki nan bo ta mira e e karamelisashon ku nos a bisa di dje, ku e ta manera los for di e panchi, anto bo por djis schuif e banda pa e otro banda tambe asa. Yes. Bon, anto esaki ta bai candela un bia mas p'e otro un banda. Yes. Bon, Seina? Bon. Sa, mas casi gradua, mi ta completa Oh, ainda. oké, Pero mi oké, por oké. gana un papel di certificado pa algo. Como laga? Sí, ke mi awor ki nos haci next step ta e keshi. Sí. Esaki ta e parti interesante, esaki ta echt un cos, eigenlijk tin esencia envolvi den dje. Jermini ta encargo di e keshi, dus. Sí. Pressure ta on, Jermaine. Pressure ta on. Sin e keshi no tin pizza. Sin e keshi no tin pizza. Bon, awor aki nos tin un laki esaki riba candela, anto bo tin ku keda draai esei te sudor, anto riba nan abe pan aki bo por tene esaki. Anto bo ta djis keda rure, anto pareu ku bo ta bezig ta rure, ya e ta kenta, anto tur e E elementonan ta ta bai bai bent ku otro. Okay. Anto e intencion ta eigenlijk dor ku bo sa konta hopi bon te binti, e mester ègt bira manera bo mester por hisa e garde ariba asina anto bo ta mira ègt e kesh ta manera melt asina. Oh, okay. Esaki ta awor. Awor aki ta awor aki des un beki ta bira otro. Pega kon na kandela aki. He. Mi no bleu mi ama so. Asina aki. Okay. Yes. Dus kon keda roer? Sí, djis keda roer kon. Durante nos ta wak esaki, so esaki ta bira bayendo bon así. Awor e parti di background, pasobra Seid bo no ta ègt konosí na Boneiru. Bo tin bo tin tiki den na Boneiru, bo tin un rato wak na Boneiru. Kon esaki, kiko esaki ta? Bo a studia komo kòki, bo a parti di esaki ta un tiki kosnan un tiki èkstra. Kon esei ta pa bo tin estudio, bo background? Bo a kuminsá eigenlijk for dieskuater aña den kushina. Mi a kuminsá haña lès na VMBO. Despues mi a kaba na VSBO, ma eigenlijk promé ku tur kos mi no ta Esun mas bon mucha na skol e tempu ei. Dus mi no ta gusta eigenlijk skol masha. Te dia ku mi mester a kis un direkshon pa mi bai sigui den studio, anto ora ei nos a bai un bia un skol na Kòrsou ku enanan e muchanan tur a tin nan paña kushina bisti. Anto ora mi a wak ku ei mi di ei e kòke mi ta bai hasi. Dus ora mi a keda den e vak ei fe e tempu ei mi a bai studia ora mi a kaba mi a bai hasi mbo. Ora mi a kaba mbo, mi ta tin un hopi bon docente tempu ei, meneer De Winter bisa mi, ey por ta, kon ta bisa, lerarenopleiding ta algu pa bo. Ora mi a bai Hulanda, mi a hasi lerarenopleiding na Hogeschool van Amsterdam. Mi a hasi jongerenwerk tambe, mi a traha ku risico jongeren eigenlijk, di speciaal onderwijs. Ora mi a kaba einan mi a bai Kòrsou bèk, anto einan mi a traha den speciaal onderwijs, nos a hasi proyekto pa gobièrnu e tempu ei tambe, proyekto Kunukito. Den bario y scolnan. Anto ya despues di nan un challenge nobo ongeveer dos aña pasa, algo menos cu dos aña pasa mi bin Boneiru. Anto si mi ta bisa enjoy Boneiru hopi anto awo aki mai un chance di manera cuminsa cristalisa e soño di tin un cooking school. Si. Hopi great, hopi great. Nos tin cu check e bodem. Si nos tin cu wak e bo por coge spatula, djis, manera chepe un tiki. Djis wak e. Ah, un abou. Oh. Baña? Ti miedo de... No, ah, de kibra si no. De kibra? Ja, pone awa. No, tu bai un tiki mas. Tu bai un tiki mas, sí. Ok, maar casi casi. No, botei, botei, botei. Nos ta kushiná eigenlijk, op tin bia ainda ta puntra nos manera, si mi pon e recept of kushiná, nos bisa si mi pon e recept, pero eigenlijk e recept ta bastante den manera ku Jermaine ta bezig ta draai, e manera ku bo ta check. Dus eigenlijk vanuit het hart, nos por kushiná mas tantu ku un papel. Lo kuminsá bira diki? Master. Di sigui draai por wak ku bo ta yega tur kaminda di e weya o gerantnan tambe. Anto. Anto esaki e inspirashon pa tipo di ban bisa pasobra esaki nunka os bo ta pensa manera bo ta ah gana mi traha e no ta un kos ku a bai viral bo sa bo ta bai test manera eigenlijk hopi hende ta kushina awendia of test kos nobo awendia. Entonces esaki kon bo a come up kuné? Ke mehor. Bo sa e reseta aki di e bodem aki mañese ke un amigu di mi ku ta biba den e forest na Dominica. Anto el a bisa mi ku eigenlijk e hendenan indigeno no ta kome pan. Bèrdat, pasobra den e forest nan riba nan tin bakerij ku nan ta bisa ègt traha pan. Dus ora ei el a, juist, ta bayendo bon? Master. No mi la bira hopi diki. No mi djis yuda bo rato si. Mi bai stof. Si, si, si. Sí, anto regla bisa mi di e indigenonan ku nan resepta nan ta usa eigenlijk mas tantu banana berde ku yuka ke sei dus e bodem ei ta un tiki inspirá dor di e e brother di mi na Dominica. Anto ya e keshi ki mi a siña esei ku un otro un amigu di mi esaki ta na Indonesia nan a bai un bia na 2019 mi a haña un chèns di bai un skol di kushina einan ku yama New Earth Cooking School. Ok. Anto si bo por wak riba riba social media New Earth Cooking School anto einanan mi a siña hopi mi pasa un luna eigenlijk den skol einanan anto tambe ta un skol eigenlijk pa naturalesa konekshon anto ora einan nos a ta eigenlijk inventa manera echt un laboratorio di manera ok ke nos por hasi kon nos por traha keshi kon nos por fermenta berdura dus echt un kushina anto di e kombinashon di e dos amigunan di mi ei ora ei eigenlijk Bo mes a Bo krea dune esaki. un drive na dje si anto bin ku e pizza. Ok, dus nos tin nos bodem, nos tin nos vegan cheese, manera ta Yes. bisa, anto nos tin diferente toppings. Nos tin diferente topping. Manera awoki, unda Jermaine a bai? Sí. Wak, awoki bo tin e, se, bo tin e textura, si bo hise ariba, nan bo wak. Bo ta echt eigenlijk manera keshi di Eigenlijk manera smell. un sí. Era un mac and cheese. Anto echt turmeric ta duna e color tambe. Ja, juist. Turmeric tambe ta algo ku nos ta usa hopi mes den kushina. Ta hopi bon pa salú. Juist, juist. Nos ta kasi kla pa nos por bai. Sí, laga nos paka esaki no. Anto esaki eigenlijk bo por pone den friu tambe. Dus bo por manera ora ke ta bo laga e fria, bo ta pone esaki en den mold of den plastic. Anto despues ora ku e sera bek, bo por ègt manera kòrt'é manera keshi. Oh. Dus eigenlijk no tin mester ègt un baka pa nos tin keshi. Esaki ta as goed as klaar. Mi ta djis bai e pone aki riba nan un rato. Un bista di kon el a keda. Esaki ta nos pizza bodem. Pero prome ku nos bai assemble tur kos, nos ta bai pa un break. Ora nos ta bek, bo ta mira kon nos ta bai traha nos pizza. Hey empresario agricultor, bo sa cu si bo mester di guia cu bo negoshi of sosten pa skibi un plan di negoshi, Gobierno di Boneiru pa medio di e proyecto Di Simia pa Producto ta ofrece un incentivo pa business coaching. Desde awor e gasto di business coaching ta keda completamente cubri pa e proyecto. Pues empresario haci uzo di e oportunidad y haci agricultura bo profesion. Tuma contacto cu mi mes, Shermaine Diaz na disimiapaproducto at bonairogov dot com. Bon, esaki ta e parti mes mes. Awor ku nos ta bai harma nos pizza, zeg maar. Kiko nos ta kuminsá ku e promé? Bodem, ta suponé? Sí, nos ta usa e bodem. Nos ta siña den e panchi aki, ya nos pone keda na fòrnu. Eigenlijk bo por pone kome mesora tambe, nos ta sin keda na fòrnu pa keda un tiki mas e pizza. Anto ora ei bo sa tin ku pone esaki. Aki keshi. Aki mi pone keshi eigenlijk. Aki riba nan anto ora ku un kuchara otro bo ta mane bai smere full. Des ora por ta ora bo san e banda nan por hasi esaki mi ta schuif esaki nan un tiki aki banda. Yes. Anto ora ku e keshi ta hunta riba dje nos ta bai pone diferente ingrediente nos tin moringa, nos tin basil. Su ku nan ta usa pa traha pesto, nos por pone flornan tambe riba dje. Promenton di Boneiru, anto ku tomati. E dosnan aki, tomati ku e promenton aki ta bini di LVV. Dus nan tambe tin tin hopi kos ku nos ta tuma na LVV, anto e ora ei nos ta usa nan e konan ku nan ta planta tambe. Nan ta bisa planta hopi banda. Yes, si nos ta tin nan tambe den programa pa splika kon. Si esei tambe ta stimula hendenan ku bo ta haña òf planchi òf bo ta haña bo ta haña diferente kos einan no. Ku bo sostene bo. Si. Ègt hopi bon bezig mes. Kon nos ta ku e keshi? Ta un senti mas? Si, nos ta un te full royal. Ta be full? Si. Extra cheese. Ki nos te pone riba? Ki nos te pone komo topping? Tur kos òf nos ta bai kis? Tur kos, tur kos. Nos ta bai. Ke ta eigenlijk mane un supreme. Si, un supreme. Esaki ta un super supreme. Super supreme. Bo por pone mane mushroom tambe riba dje, ora bo ta mane corta mushroom haci mane cu garlic en zo, anto ora ey bo ta pone tambe riba dje. Ok. E ta hopi cheesy. Yes, algo ku nos ta usa ku un tiki bizonder ta komkomber chikitu. Esaki ya nos ta stob'é, mi ta tene stobá kaba, pero no masha largo, entonces e la manera no a kushiná full. Dus ora ei entonces tin su smak eigenlijk e manera autentiko di komkomber chikí. Anto nos ta pone riba pizza ora ei gewoon djis paso. Ora bo ta kushiná, yes, bo ta kushiná plant based e ta duna bo hopi espasio pasobra bo por usa bo kreatividat na diferente manera, bo komprende? Ok. Dus, bo ta pone toppings na. Ok. Aha. Bon Shermaine. Entusiast. Esaki ta Pampuna, to? Pampuna, si. Tur gewoon. Um, no tur, pero como ta kwe ku bo mag usa, si, juist. Spray un tiki. Anto esun ku abo tin Shermaine ta simia di pompona. Si to? Mira mi le kita e oro. Ora pone nechi. Ma usa bo mano nami. Si, kere mi disi pepperoni. Sa. Anto e basil ke si nos a pone na manera. Si, nos a pone na manera. Ok. Si, ta bosan arte. Bosan di mas di pint'é, dekor'é manera. Manera nos kurason. Manera bosan kurason ta deseá. Juist, esei ta e palabra no. E kombinashon di ingrediente ta hopi interesante. E ta hopi apart, no ta un kos ku bo ta haña. Kuenta eigenlijk tipo di kosnan asina ku mi por verwacht si mi disidí bin Sí, sí. Butcher Cooking School. Mane por ehèmpel e pizza ta e pizza ta algu ku nos ta hasi kon standaard ke mel a bira mane un. Un receta ku nos ta hasi huntu pasobra ya bo ta mira e kuminda ta hala bo huntu tambe dus ta ègt manera un momento di dia di e les ku nos ta manera bai kaba di sera e pizza pero nos ta hasi burger nos ta hasi stobá nos ta hasi. E ta vegan of e ta gewoon depende? Eigenlijk e ta bo por bisa e ta vegan vegetarian hopi bia nos ta traha pan tambe. Dus eigenlijk por ta e úniko por ta webu ku nos lo a usa den òf algu di animal riba dia ei ta e webu ku nos usa den pan òf nos por lag'é afó. Dus tantu hendenan ku ta kome full plant based, hendenan ku ta kome vegetarian, tur por partisipá. Anto si un dia por ehèmpel un hende ke hasi algu speshal ku piská òf something, tambe nos ta open p'e, nos no ta manera label bisa manera òf vegan òf vegetarian. Pero si un dia laga bisa manera ke hasi kabritu òf piská, ora tambe por geef nos aan, anto ora nos por hasi algu special ku Pero un tiki diferente tòg. Sí, precies. Pero en ieder geval lokal nos lo ke sa graag, si nos usa animal mes, unda e bestia biba, kon el a biba. Yes. Dus e ta parse un bida. E ta di un bon bida, sí. Nos a pisa nos hopi heavy mes. Nice. Pone tur e crunch na riba dje. Beautiful. Pa kada hap bo sinti un. Low crunchiness. Nice. Yes. Master. Estamos. E ta strala uit hopi amor. E ta strala uit amor, toch? Next step Rita, un rato den forno? Si, un rato den forno, djis p'e keshi manera bai bubbel un tiki. Pero op zich eigenlijk lo bo por come asina aki tambe, pasobra ya caba tur cos ta cushina caba. Esaki ta bai den forno, anto. Nos ta bai tira un bista tambe den kunuke. Si, juist, juist. Bon, awor nos a bini den kunuku pa nos saboreá tur e kosnan ku nos a traha. Saí ta pone algu èkstra pa nos riba e menú. Nos a la esaki eigenlijk si bo wak bon ta eigenlijk e esencia di henter e proyecto aki di simia pa producto ta letterlijk tur e diferente elementonan tur e diferente ingredientenan cu ta haci e totalidad un cos hopi apart y mi ta supone dushi ainda no tin un bay na purba dus mi ta mi ta coge prome slice. Suma wak. Mmm. E tin crunchy. Mmm. Hopi dushi, ta hopi dushi. Bon, nos a den e área di kunuku manera mi a bisa awor i nos a tèst e dushi pizza ku nos a traha awe i tambe huntu ku e sauteed yambo. Bo sa algu diferente? Said, nos ta kina nos ta mira diferente mata ku bo planta, pa indiká tambe ku eigenlik bo ka bai mas den e parti plantamentu kinanan tambe. Kiko bo plannan ta eigenlik pa bo kunuku aki? Bon, e planta pa nos. Planta en ieder geval hopi palu di fruta. Dus nos ke manera riba e long term pa nos tin palunan ku ta bai hopi tempu. Nos ke manera focus riba berdura tambe pero kombina huntu ku palu di fruta. Dus e intenshon ta pa nos hasi en ieder geval algu ku syntropic farming ku ta un manera di planta ku ta manera krea manera food forest pa nos tin mondinan ful ku kuminda. No solamente ku bo ta planta un berdura anto tuma for dje tera so pero ku bo ta duna e tera tambe e nutrientenan ku e tin mester den tempu. Segun bo ta kosechá. Anto ya, tin un dam tambe ku ku ta wanta awa, dus nos ke retené mas tantu awa posibel pa nos por hasi uso di awa eksterno ménos posibel, pero tòg ku e produkshon ta laga bisa regenerativo anto. Anto akinan nos a kuminsá ku planta simia, dus nos tin diferente palo di kené pa planta, di kashu, sorsaka. Anto aki banda nan bo ya nos tin buriku tambe tin riba tereno, lastimamente nan ta buska modo di kome tuko, pero nan ta laga hopi mest pa nos si, dus hopi bia ora di e lesnan por ehempel nos ta laga hende nan bai ku krewa bai buska e mestnan ku tin, anto nos ta bini aki nan nos ta pone meskla e tera, traha un tera nobo, hinka nutriente den e tera, anto di e tera ei ora ei nos a hinka den e pochinan pa nos start pa nos kuminsá kuné, yes. Bon, ken eigenlijk si bo ban bisa e plan pa Nature Cooking School pa futuro, ban bisa ki dies, diesinku, binti aña ta bo ta piki bo ingredientenan bo ta bai kushina. Juist, juist. Esei ta e. Esei ta algo hopi great. E ta eigenlijk un concept ku ta bayendo a bira basta konosí laatste añanan akinan mundialmente. No tin echt un restaurant ku ta asini akinan pero esei tambe ta un Souiso un kos ku ta interesante pa hasi e farm to table vibe ei ku ta semper great pero trobe un menu ku ta keda kambia ta rekerí ta keda rekerí mas i mas ban bisa kreatividat manera pa mustra nos sabe eigenlijk ku tur kos por bira un kos un pizza no ta e kosnan ku nos a kustumá kuné di un forma diferente pero ku un smak hopi dushi. Dus mi ta hopi interesá pa wak aki un par di aña ora bo plan kristalisá mi sin sigur ku ta algu grandi anto kana den kunuku tur e palonan pasobra tur esei ta kosnan ku ta ku ta tuma su tempu. Juist, juist. Anto bo ta hasié huntu ku bo hendenan? Sí, sí, mi ta hasié. Pasobra bo grupo ta vast? Bo tin un grupo vast tambe òf hendenan? Sí, mi tin un grupo vast. E grupo, loke mi ta kere ta nechi di e grupo ta ku kada bes ku un grupo bin, inicialmente mi ta hasiendo huntu ku mi famia. Sí. Dus ami, mi kasá ku mi yunan, nos ta bezig akinan, nos ta keda akinan tambe, ku amigunan dje serka, pero e kos great ta ku kada bes ku un grupo nobo bin ta keda un par di e grupo ei ku tambe ta bira parti dje famia. Sí. Dus laga bisa, por ehèmpel, un grupo bin ayera ta tin un hende ku a ta ta hopi entusiasmo òf ku ta manera rekonosé ku manera ei esaki ta e ambiente ku mi ke ta den dje, anto rei ta join e team, anto laga bisa despues di awe mi ta spera ku bosan tambe òf bosan tambe ei mal ku bosan join bosan tambe ta parti dje famia, dus asina nos ke manera krea. Laga bisa mas un community, un comunidad, anto pa despues vooral ora cu, dus laga bisa cu hobennan cu muchanan por bin, nos tin suficiente hende cu curason pa e cos pa por duna un man pa haci un Yes, poco pa grandi. sigui kera anto keda algo sostenibel cu tin pa tei pa hopi aña. Tin di mester tur e challengenan nan cu tin, bo mester menciona e buricunan cu ta come cosnan, pero mi ta kere toch bo a bo a Forma un manera rond esei tambe. Bo sa ke ta un challenge pero bo ta us'é pa bo mes. Ke men kos asina bo ta keda ta creativo enton keda keda move. Awor bo a menshoná syntropic farming. Kiko esei ta? Bon, syntropic farming ta un manera regenerativo pa bo por krea laga bisa mondi di kuminda, food forest. Anto e ta un sistema ku bo ta planta eigenlijk diferente palu di fruta i berdura huntu na e mes momentu. Anto eigenlijk e ta un sistema ku bo ta planta, dus laga bisa bo ta planta pa bo imitá un mondi. Dus laga bisa si bo tin un mondi grandi e palu aki por ehèmpel ku mas palu banda dje e ta duna fruta, e fruta ta kai abou ta nase e palu chikitu ei. Pero tanten ku e palu grandi ta den laira tin muchu sombra e chikitu no por krese, pero si dado kaso ku bin un welek òf algu e dal e palu kai abou. Tur e nutrientenan di e palu ku a kai abou ta bai den e suela, e palu chikitu ta haña e lus pa e por bai krese. Dus ora di un forma asina bo ta por imitá e naturalesa dor di agregá hopi mulch, hopi material orgániko riba e tera, palu, blachi, as, tur lokual ku ta orgániko den e tera. Anto bo ta planta gras tambe, anto segun e ta krese e gras bo ta kòrta, anto bo ta keda tapa e tera eigenlijk pasobra ta e top soil ta e kos mas importante, einan tur e nutrientenan ta. Anto den syntropic farming bo ta planta ora diferente palu ku kada un tin nan un momento di kosecha, pero pa start e palunan su bida mas konfortabel bo ta planta berdura, nan ta mester un placenta, anto ora e placenta ta manera. Take care, locual placenta ta haci take care di e mata, di e palo chikitu. Dus laga bisa por ehempel mi tin e sorsaka aki, e sorsaka ta crece pero e sorsaka no por cu solo direct. Dus ora laga bisa mi ta planta un yuca akinan, un yuca aki banda, anto ora cu e yuca crece, e yuca ta tuma un aña ongeveer, e yuca ta duna e sorsaka e sombra cu e tin mester. Ora cu mi saca e yuca ya e sorsaka tin su forsa caba cu el a wanta bao dje sombra di e yuca. Pa e por bai sigui. Anto ora e laga bisa un mango, por ehempel, ta para un tiki mas ariba di e sorsaka ku ta hasi e mesun efekto ei. Anto ora e den tempu, anto por ehempel koko, ku ta un di esnan emergente ku ta bai buska ful e solo, bo ta planta nan den un sekuensha ku kada un ta krese huntu, pero tòg ku despues nan ta bai usa e máksimo fotosíntesis, e uso di solo eigenlijk. Esei ta syntropic farming. Awor aki na Kòrsou nan ta hasiendo hopi, na Aruba tambe, tin diferente hende, awor aki na Boneiru tambe. Dus hopi bon, ta algu nos a siña di algun brasileño ku ta duna lès over di dje. Dus ta un bon ontwikkeling ku tin hopi manera otro pa Kuminsá ku e parti di agrikultura. Unda tin hopi potensial en dor ku ta eigenlijk ban bisa kasi manera naturalesa ta normal. Juist, eigenlijk. Nos ta imite. Anto mi ta mira hopi blachi ban bisa bieu hinká den un pochi nan. Esei ta e parti mulch ku bo ta Esei ta e indiká. mulch, si, juist. E mulch ta, ya e mulch ta hopi importante mes pasobra eigenlijk e palu ta duna e blachinan. E ta laga nan kai ku un motibu, so e palu tin e e potenshal pa bo saka mineralnan for di hopi abou di den tera, pero ora ku e laga e blachinan kai, e ta bole voed su mes bek. Dus hopi bia nos ta mane bisa oke den kura ban harpa tur e blachinan benta afó, pero eigenlijk ta juist kontrali, nos mester keep e blachinan ei pasobra nan ta eigenlijk e oro, e lokual ku bo tin mester pa duna e tera bek. E kuminda ke mester. Anto e parti di e sistema aki bo ta duna esei tambe komo ba mester un les? Bo e ta parti di lokual nos ta hasi den forma di planta, asta ku nos planta den un pòchi nos ta planta dus kon ku e prinsipionan ei, pero den futuro ta hasi pa akinanan nos tin e parti di e food forest aangelegd, dus esei lo bira un evento mi ta kere ku nos lo anunsiá, anto ora ei nan ku ta interesá lo por mèlda mes an pa bini bin yuda. Build up e food forest den e tempu ku nos a bai hasi. Hopi great, bo sa esei hopi great loke bo ta hasiendo aki, souiso bo kuminda tabata gewoon super dushi, of nos kuminda, Nos kuminda, nos a trese, nos kuminda, nos hunta hasié, hopi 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 interesante. Esaki tabata un programa mas di Di Simia pa Produkto. Mi tin sigur ku boso a siña hopi di Sayid i tambe di Nature Cooking School Bonaire. Anto souiso semper bo por pasa kinanan i tuma mas informashon of tuma kontakto ku nan via social media. Mi tin ku bisa ku esaki tambe ta nos lastu programa pa e temporada aki. Dus mi ta spera ku boso a siña hopi den e temporada i asina boso tambe por bira empresarionan agrikultor aki na Boneiru. Danki i un felis dia.